Lord, O God, sa gapos, sa pagkagurap, gapos sa addiction, Lord, gapos, Lord, O God, sa pagka-unrighteousness, gapos, O Diyos, hallelujah, sa buhat, Diyos, sa kaaway, o karong oras sa Lord, O God, in the name of Jesus, Lord, among i-cancel ang tanang buhat, Diyos, sa kaaway, Lord, O God, ang tanang mga gapos sa kaaway, Lord, O God, in the mighty name of Jesus, and in the lives of the people, Lord, O God, sa tibuok Pilipinas, O Diyos, mga bungkag karong oras sa o take over ka, mudumina ka, O Diyos, sa abang nason, O Diyos, O God, na mahimong muhari, O Diyos, ang pagka-righteous, muhari ang pagkamahilaglupon diya nimo, muhari, O Diyos, ang kinabuhi nga pagkabalaan, O Lord God, gusto mo, Lord, O God, nga mumubalik ka, O Diyos, usa Pilipinas nga imong balikan, Lord, O God, in the mighty name of Jesus. And I pray, Lord, O God, hallelujah, Lord, sa among President, Lord, I pray, Lord, O God, na busang ko yun sa realization, Lord. Busang ko yun sa realization ang pagdamot diya ni mo, O Diyos. Ang surrender diya ka ni mo, Lord, O God. O protection ni Lord, O God. Kung ang sa mo adto, Lord, panalanginan ni mo niyang administration, Father God. Administration, O Diyos, nga na ikahadlok ni mo. Lord God, ikaw, Lord God, mo take over sa iyang kinabuhi. Mo take over, Lord God, ang imong kaalam sa iyang kinabuhi, Lord God. Mo take over, Lord God, ang pagka-righteous, Lord God, sa iyang kinabuhi, O Diyos. Mo surrender siya, Lord God, o ilot ka nag ikaw gid ang Ginoo, Diyos, sa tanang Ginoo, Diyos, nga mo take over, Diyos, sa mga kinabuhi, Lord. Mo dumina sa mga kinabuhi, Lord God, ang kinabuhi, Lord God, ang nabi ang kinabuhi nga dili pagka-righteous, Diyos, sa mga tubangan. O Lord God, hallelujah, Lord, in the name of Jesus, ang tibuok cabinet, Lord, O God, labi na Diyos sa Philippine administration, Lord, aming administration, Father God. Salamat, O Diyos, Lord God, ang imong kaalam, Lord, to take over, Lord. Ang pagka-righteous, Lord, to take over yun, Lord, sa labi na Diyos sa mga leaders among nason, Father God. Salamat, O Diyos, nga ikaw magat-twist, Lord, ikaw magat-twist ilang muna-muna o kasing-kasing. Magatuyok, Lord, nadto, Lord, O God, sa mga buta nga makapahimuot diya kanimo, Father God. And I pray, Lord, O God, for the next generation, Lord, kinabuhi sa mga young people, Lord, sa ibang Pilipinas, Lord. Salamat, O Diyos, nga ilang mga kinabuhi, Lord, lagi ang kinabuhi, O Diyos, Lord, O God, nga musto na akong mag-surrender diha nimo. Kinabuhi, O Diyos, nga ninadlukon diha kanimo. Kinabuhi nga dili ma-influensyahan sa kalibutan, Lord. Kabalo mo, Lord, O God, nga these days, Lord, O God, grabe na yun ang pagpamuhat sa yawa, Lord. O Lord God, I pray, Lord, O God, nga ang mga next generation, Lord, dili yun mailalong sa pagkontrola, sa pagpamuhat yun sa yawa, Father God. And I pray, Lord, O God, hallelujah, Lord, nga daghan pag yun, Lord, sa tibuok Pilipinas, Lord, daghan pag yun, o walay malabyan nga mga kinabuhi, Lord, ang makaila o maka-encounter din mo, Lord, O God. Balang Espiritu, Lord, O God, Lord, ikaw magapamuhat yun sa Pilipinas, Lord, O God. Lord, ikaw magatulo, Lord, O God, nga mga kinabuhi, Lord, ang kinabuhi nga muluhod di ali mo, surrender ni mo, o mga lagad pag-idihakan ni mo, Father God. Gikan sa bata, hantod sa hamtong, Father God. Ikaw, Lord, O God, magadumina o magakontrol, Lord. O Lord God, hallelujah, kung karon oras sa Lord, na kontrol manggaling, Lord, O God, sa mga dautan, Lord, O God. Lord, I pray, Lord, O God, nga ikaw gid ang mo take over, Father God. Ikaw gid ang muli ug bigiyan, Lord, O God. And I pray, Lord, O God, sa tibuok sa tanan mga pastors, Lord, sa Philippines, Lord. Salamat, Lord, nga daghan sila mga initiation, Lord, nga kalibutan nagka-wicked, Lord, daghan kay ang mga unrighteous, Lord. Lord, ang mga righteous, Lord, panahon na para na ibuhaton, O Dios. Nga mga unrighteous nga mga tao madala diha sa imong tiilan, Father God. Pinaagi sa iyong pulong. And use us, Lord. Hallelujah. Pinaagi sa imong balang Espiritu, Father God. Lord God, bisan man, Lord, mahimong mapiktahan, Lord, ang nasod sa Pilipinas, Lord, sa gubat yun sa kalibutan. Lord God, I pray, Lord, O God, nga kanika country, Lord, imong i-preserve yun para sa imong himayaan. Kung sa may giplano sa yawa, Lord,